Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps shete di december, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, un grupo di djesun damas a risibí nan sertifikado pa kompletá e trayekto di formashon sosial. Tambe, AZV ta anunsiá dòkter di kas nobo entrante binti 24. Ademas, Santa Rosa ta mira bèk na un aña binti 23 positivo. Den deporte, Perla Gymnastics a bolbe bèk di Paraguay ku tremendo prestashon. I den internashonal, un tiroteo na Universidat di Las Vegas ta laga saldo di morto i herido. Nos ta inisiá ku nos promé informe. Resientemente a tuma lugar e graduashon di e di dos grupo di dama di e grupo di formashon sosial. Jessica Ras di Formashon Sosial a komentá ku 24 di novèmber a bai ku e grupo SVT Damas Kòrsou na unda a hasi diferente trainingnan. Ademas Prome Minister Evelyn Wever-Croes a komentá ku p'e ta un honor di partisipá den un evento signifikativo na unda ta duna honor na e grupo di hende muher balente. Nos tabata, e ta un experiencia unico cu e SVT Twee Damas. Nos a logra di bay Corsou cu nan. Nos a bay 24 di november cu e Pelikaan, e boto militar Hulandes. Y nos a keda te cu 30 november nos a keda Corsou. E bedoeling ta cu nos a haci diferente trainingnan tambe, no solamente ariba nan mes, pero tambe hunto cu e SVT Corsou cu ta bezig awoki nan tambe. E tabata grupo di mucha homber di SVT Corsou. I nos a yega nèt na e momento ku nan tabata den e siman di nan Finex. E parti nan esta ku nos a wak ku nan a nan a traha huntu, nan a push otro. Tambe mi ta super orguyoso di nos damanan ku a demostrá ku hey nos damanan tambe por. Mi ta super orguyoso di ku nan a perform. Tambe durante e estadia aki nan nos a nan a logra nan vierdaagse zwem medaya. Esei ta algo úniko no solamente ku nos ta promé SVT ku a yega Kòrsou. Ku e grupo kinana, pero tambe ku nan a logra un medaya ku eigenlijk e militarnan ta haña, nos damanan tambe a haña e medaya kinana di Vierdaagse Zwemmen. Experiencia úniko tambe ku e damanan a mak mee ta ku nan a ser konosí tambe ku e dama militar, ku ta e promé militar dama na Kòrsou, ku tambe ta un kurmil òf karmil. I nan tambe el a papia ku nan, motivá nan, pasobra nos damanan tambe eigenlijk tin interes pa sigui e trayektoria di militar, dus zodoende tambe nan a haña un bon chèns einan. E ta un privilegio awe pa por partisipá na e okashon asina importante, signifikativo, kaminda ku nos a bin huntu pa e graduashon di e di dos grupo di nos damanan di formashon sosial. Na momento solemne aki nos ta reflekshoná riba e kompromiso, e dedikashon i e sakrifisio ku kada un di nan, i bo por bisa e pali muhénan aki, a mustra durante di e kaminda difísil di e formashon aki. I e ta un testimonio di nan, di boso determinashon, di boso fortalesa, di bo kurashi, i esaki ta un parti di bo karakter ku ningun hende por kita fe bo. Testimonio bibo di diversidat, no? Nos ta mustra ku no ta hende hòmber so por hasi esaki, pero hende muher tambe. Pero tambe e kapasidat ku nos kada un komo ser humano tin pa superá nos mes. I ohalá ku e dia aki marka pa bosonan kada un un komienso di un aventura nobo ku ta yená ku hopi éksito. Den un entrevista ku vosero di AZV, Solange Chong a elaborá ku dia promé di yanüari 2024, AZV lo ta introdusiendo maneho nobo pa ku kobertura di servisio di laboratorio. Esaki ta signifiká ku tur segurado bou di tratamentu di spesialista médiko i ku a haya preskripshon pa tèst di laboratorio lo tin ku tene kuenta ku e siguiente puntonan ku vosero di AZV ta elaborá. Un cambio den e cobertura di e servicio di laboratorio ta asina cu nos ta kere cu testnan di laboratorio ta hopi importante claro dentro di e proceso di cuido y tratamento di pashent. Manera boso sa un test di laboratorio ta yuda un dokter pa yega na un diagnostico pero tambe e ta yuda e dokternan pa bo por keda monitoria e malesa y tambe haci adaptacion a medida ku ta nesesario. Ta asina ku pa mantené e kuido médiko ban bisa aksesibel, pagabel, pero tambe di bon kalidat pa e siguiente. añanan y pa e siguiente generacionnan, nos ta kere cu tabata un bon momento pa bin cu un maneho nobo pa entrante 1 di januari 2024, unda cu nos ta pidi tur asegurado pa tene cuenta cu na momento cu bo haya un dokter ta haci un peticion pa bo haci un test di laboratorio, dus bo ta haya un prescripcion pa un test di laboratorio y esaki ta di un specialista medico, e ora ey ta importante pa bo sa cu bo tin cu acudi na un prikpost di laboratorio di hospital, dus lab HOH. Nos ta yama esei un referencia di segundo liña pa un test di laboratorio. Ta asina tambe cu apart di esei e otro cambio den e maneho ta esnan cu ta bou tratamento di specialista medico den Instituto Medico San Nicolas, dus den IMSAN, por keda haci uzo tambe di e labnan na localidad di IMSAN mes. Dus e cambio di mas grandi ta esaki cu ta na momento cu bo a haya e prescripcion of e receta pa bay haci un lab test, kimen bo tin pa haci un test e formulario pa test di laboratorio y e ta di un specialista medico, bo ta acudi na un di e prikpostnan di lab HOH. Esey ta e cambio di mas grandi y si bo ta bou tratamento caba di un specialista medico den Instituto Medico San Nicolas bo ta acudi e ori na esunnan den IMSA. Mas cu claro si. Loke ta keda meskos ta ora bo tin un referensia di bo dòkter di kas òf dentista pa un labtèst òf, si bo ta hende muhé, pa un labtèst ku ta preskribí di un partera, e ora ei bo ta bai e laboratorio di bo eskohensia. Nos tin un sistema tambe elektróniko, un sistema unda tur spesialista médiko ta riba dje i tin aksesibilidat di esaki, anto esei tambe pa e siguridat di e pashènt i pa tin mas aksesibilidat i pa ta bintikuater ora tin akseso na e data aki, esei a kousa tambe ku esei a hasi e hopi mas ban bisa efisiente i p'esei ta opta pa e kambio den e maneho. Tambe otro tópiko ku Solange Schonk ta elaborá ku entrante otro aña e grupo di pashèntnan ku ta registrá na Dòkter Maria Jansen lo konosé un dòkter di kas nobo. Vocero ta elaborá kua ta e dòkter di kas nobo ku lo tuma dòkter Maria Jansen su lugar. Nos keda ta informá nan ku bèrdat entrante 1 di yanüari 2024 tambe ta bai tin un dòkter di kas nobo pa nan. Esaki ta un dòkter femenina, dòkter Delanoy, ku ta bai traha na un otro lokalidat. Dus tur pashènt ku ta inskribí serka dòkter Marije Jansen, por fabor tuma nota ku desde 1 di yanüari 2024 lo bo pasa over pa e ofisina di dòkter Delanoy i dòkter Delanoy ta bai ta na un lokalidat nobo ku ta e adrès di De La Sallestraat 45. Atrobe esaki ta entrante 1 di yanüari 2024, pues aña nobo. E ora ei i e ta un traspaso outomátiko. Esei ke men ku e pashènt inskribí serka dòkter Marije Jansen no tin ku hasi nada. Nos ta perkurá pa den nos sistema outomátikamente entrante 1 di yanüari 2024 nan ta traspasá, dus nan ta pasa over pa dòkter Delanoy ku ta un dòkter arubiano, un dòkter yòn, 29 aña di edat, pero ku sufisiente eksperensia. El a no solamente loop su stage, pero tambe tin un trayektoria unda ku el a traha komo remplaso di barios dòkter di kas. El a studia na Hulanda, despues a spesialisá komo dòkter di kas via e trayekto di Vrije Universiteit Amsterdam, ku ta aki na Aruba mes. Tin amplio eksperensia pa atendé tur e pashèntnan i e lo ranka sali pa tuma e kuido over di tur pashènt di dòkter Marije Jansen. Esaki lo ta si entrante 1 di yanüari 2024 na un otro lokalidat ku ta De La Sallestraat 45, einan e ora ei e pashèntnan lo por akudí. Pues esaki ta un kambio hopi grandi, hopi importante. I mas ku klaro, manera semper, AZV ta pidi aseguradonan inskribí serka dòkter Marije Jansen pa tuma nota di e kambio aki, pero mas aun duna dòkter Delanoy entrante 1 di yanüari 2024 e oportunidat pa duna bo e servisio, ya e ora ei esaki lo bira un traspaso outomátiko di un un práktika kompleto i kual ta algu ku nos ta kere ta benefisiá e asegurado pa e sigui haña kuido. Ta asina tambe ku biniendo bèk riba e tópiko di eskases, AZV tin den den planning. Pa 2024 nos sigui ku loke ta e sistemátika di kas di dòkter, dus loke nos tabata yama e huisartsen onder één dak. Nos ta kere ku esaki ta algu hopi bon, algu ku nos tin ku sigui traha riba dje. I pues e idea lo ta pa bini tòg ku algun hut, dus kas di dòkter nobo, i nos ta trahando riba esaki kaba pa wak si e por keda konkretisá den 2024. Nos ta den e luna di december y manera semper fin di aña ta e temporada cu e comunidad di chikito te grandi ta bishita diferente establecimento pa cumpra nan klapchi. Experto den explosivo di DOE Aruba señor Rubin Ponson a hiba un entrevista cu nos di Telenoticia y ta splica riba e proceso di klapchi cu ta tumando lugar actualmente. Siman pasá tur e containernan, segun mi ariba e schedule ku nos tin, ta keda falta un container ku supuestamente pa un motibu of otro a kai lat i ta bai yega te na final di aña. Pero fuera di esei tur e otronan a yega kaba, tur ta kasualidat, ta bezig awor aki ta habriendo nan. Tur dia nos ta habri dos container y pa controla esakinan pa cuminsa haci reparticion riba wela y ya esey cu cooperacion di duana tambe, brandweer y DTI pa pa haci e controlnan necesario riba e klapchinan cu ta sali for di e containernan aki. Locual cu tin warda awor aki na wela ta klapchinan cu ta recien di di aña pasa Ku ainda por wòrdu bendí e aña aki. Eseinan ta lokual ku ta bai sali for di wela i huntu ku esnan ku a wòrdu importá e aña aki tambe. Si durante kontrolnan resultá ku nos ta topa ku klapchinan mas bieu ku esaki, esei ta nifiká ku e klapchi no a wòrdu wardá na wela i e ora ei mi ta kere e investigashonnan lo kuminsá i lo tin konsekuensia tambe pa esunnan ku tin e permiso e momento ei. E klapchinan ta wòrdu bon wardá. Dus no ta kuestion ku hopi biaha nos ta tende hende ta papia di klapchi friu òf no, pero e klapchinan ta wòrdu bon wardá. Meskos bo por haña un ku no ta tira bon di aña pasá, e por sosodé ku un nobo ku drenta tambe por keda sin tira bon. Pero mi ta si, i ademas di esei nan ta wòrdu kontrolá tambe ora nan drenta na kuminsamentu di aña, esunnan ku sobra ora nan drenta nan ta wòrdu kontrolá i ora nan sali tambe nan ta wòrdu kontrolá. Riba e kalidat, dus si en bèrdat e ta por ehèmpel flowerbednan ku nos ta wak ku den transporte a wòrdu maltratá dor nan a kibra òf ta tin lekazje di polvo òf algu asina, tambe ta wòrdu saká for di merkado. Dus mi ta kere si ta bon lokual ku bo kumpra den e punto di bentanan aki tur mester ta klapshinan ku por tira bon. Siguientemente Parlamento di Aruba lo ta tratando varios ley prome cu baha cu reces. Parlamentario di e fraccion di mep Marco Berlis ta duna un indicacion cua ta e leynan mas importante cu e parlamentarionan lo ta debatiendo riba dje den e siguiente simannan. Nos tin e ley di suppletoire begroting cu splicando den manera di bisa papiamento simpel ta un rapport, un ley ku nos ta pasa pa asina duna gobièrnu duna kuenta ta kon el a gasta e plaka durante di aña. Si el a mantené su mes na e presupuesto, si el a surpasá e presupuesto, kual ta e gastunan ku a bin èkstra òf si nan mantené nan mes na lokual ku e presupuesto ta bisa. Esei ta e suppletoire begroting. Tambe nos ta bai trata e lei di presupuesto 2024. Tur esaki den e dos simannan ku ta nos dilanti restante. Nos sabi ku ora ku e lei di presupuesto i suppletoire begroting wòrdu tratá e ta dianan largu di mainta te ku anochi pa debatí riba e diferente áreanan, e gastamento di plaka di parti di gobièrnu, invershonnan ku ta wòrdu hasí, supsidisnan. Etcetera, etcetera. Ke men un ley, e ley di mas importante di nos pais pa asina nos pais por sigui funciona y gobierno por sigui traha pa bienestar di pueblo. Tambe e ley di LAFT ta bay wordo trata proximamente, ya esaki a drenta caba y esaki ta bay wordo trata den Parlamento di Aruba y asina ey tambe. Esaki ta e, segun mi, e tres leynan mas principal cu ta bay wordo trata. Segun ami tambe, nos por kuminsá wak esaki sosodé pa otro siman kaba, unda ku e diferente leinan aki ta wòrdu tratá. Televidente ora nos bolbe Directora di Santa Rosa ta papia riba e aña 2023 cu tabata uno exitoso pa departamento. Tambe Organisacion di Enseñansa pa Empleo ta conoce un maneho y cara nobo. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. The best things in life are free. Asina ta? Uhum. Bo sa, for e dia ku mi a baha ku penshon, mi ta eksperensiá e momentonan presioso den mi bida mas konsientemente. Mientras tanto, mi a akumulá un bahul di tesoro ku rekuerdo sin igual. E dia djawe mi ta gosa e amor inkondishonal di mi nietonan. Hunto nos ta keiru den mi outo klásiko i sa fli manera ántes. Un bunita kombinashon di ayera i awe. Dor di a invertí den mañan, awe mi ta gosa di felisidat. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA, Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Y mirando bek riba e aña 2023, Santa Rosa tabatin un aña basta positivo, segun director Nathalie Maduro. Diferente actividadnan tuma lugar cu ta indica tambe un desaroyo positivo pa e instancia. Señora Maduro ta elabora ariba e resultado pa Santa Rosa pa e aña 2023. Nos por wak ku pa Santa Rosa en ieder geval ta un aña ku basta notisianan positivo pa kada tres sektor. Si mi por enfoká por ehèmpel riba e parti di agrikultura mes, nos tabata tin un grupo grandi ku a sigui e kursonan di e sistema hidropóniko chikito. E bunita di esei ta ku ami mes ta den un chat group ku nan a traha di e grupo ei i bo por wak ku tin base aktividat. Tambe nos a haya basta proyektonan eskolar, nos a haya basta bishitanan, ban bisa di gruponan ku tabata interesá pa haya mas informashon. Nos tabata tin onderwijszaken ku ful su team ku a bishitá nos e aña aki. Dus pa bo wak tambe ku otro departamentonan tambe Awor aki ta un tiki mas interesá den e parti di plantashon. Pa lokual ta kriansa tambe, nos tin e koperashon di señor Berben. Nos tin hopi mas bestianan awor aki di mihó kalidat. Nos plantashonnan tambe, dus e tèst ku nos a hasi ku diferente plantashonnan zowel ku diferente tipo di pasto i matanan lokal a bai hopi bon. Pakiko tambe i nos mes ta wak pasobra nos mes ta hasi uso di e plantashonnan pa nos pa nos duna nos bestianan kuminda. Ke men Nos por duna ehèmpel na e kriadónan kon nan tambe por abastesé nan mes dor di planta sierto produktonan ku ta haltu den proteina pa e bestianan. Algu tambe ku bo mester ku tabata un highlight sigur pa Santa Rosa ku nos a logra pa promé biaha un grupo di SPO a haya un bo bisa un full module den kriansa di bestia kual ta promé biaha ku esaki a tuma lugá. Nos ta spera ku nos lo por sigui ku esaki tambe pa e otro klasnan den futuro i otro skolnan tambe kisas ku ta interesá. Pa lokual ta e parti di peska, toevallig ayera nos tabata tin un reunion ku minister, dus tin diferente proposishonnan pa kambionan di lei ku ta pendiente na departamento hurídiko di gobièrnu, dus pa pa nan por duna nan input. Ke men pa bo wak tòg e tabata un aña ku tabata tin basta logro positivo. Siman pasá minister a firma tambe un MOU ku Xavier University, dus akinan tambe nos ta haña mas ayudo pa e parti di kriansa, no solamente pa Santa Rosa pero tambe pa e kriadónan pafó ku hopi biaha ora ku nan bestianan ta malo e no ta e ta kostoso i e no ta fásil pa bo yega na un veterinario zomaar pa e kisas pa e falta mes di konosementu vooral pa e tipo di bestia ni. I ya, pa no lubidá tambe ku na mei nos a firma un MOU ku tur e seis islanan hulandes i mi por bisa ku Aruba tabata enkargá ku e komishon di e gap, dus kual ta e sertifikashon pa kunukeronan i pa tin un kontrol di kalidat riba kon esaki ta tuma lugá. I Si tur kos bai bon, awe tardi nos tin nos ultimo reunion ku e komishon. Mañan mi ta manda e konseho ofishal pa minister, pa asina otro aña nos por kuminsá tambe ku e parti ei ku ta un di e commitmentnan ku Aruba a hasi durante e konferensia ku e seis islanan hulandes. Mirando ku fin di aña ta aserkando, un pregunta ku semper ta bin dilanti ta si tin sufisiente produktonan lokal pa asina konsumidornan por haña pa kumpra. Nathalie Maduro, direktor di Santa Rosa, ta splika ku esaki no ta un problema, mirando ku tin vários kunukero i kriadó di bestia ku ta aktivo pa loke ta trata e produktonan aki. Un produkto tin. Nos por wak ku awa ta yobiendo, nos a organisá nos último merkado dia bintinuebe di òktober i nos por wak tambe ku tin vários riba Facebook vooral bo ta wak vários kunukero ku ta post e produktonan ku nan tin disponibel. Fin di aña semper ta bira un temporada basta drùk vooral pa e kriadónan pa motibu ku hopi di nan ya tin nan nan klientenan vast di tur aña, pero lokual ku anos ta hasi hopi biaha nos ta pidi e kriadónan si nan tin produktonan ku nan por ofresé na komunidat, nan ta manda nos via mail òf nan ta manda nos via Facebook i nos ta publiká e informashon pa yuda nan. Aparte di esei, e ba bisa si tin un persona ku tin un produkto spesífiko ku e lo deseá di kumpra, Por semper yama Santa Rosa, nos nos tin e lista di tur e personanan ku normalmente sa bin bende den den ban bisa durante e open dag of merkado. I si no ta asina mes, hopi biaha nos tin otro nòmbernan di personanan ku nos sa kiko nan ta produsí. Dus si mester di produkto, por semper yama Santa Rosa i ku muchu gustu nos lo duna informashon di esnan ku por tin e kosecha ku nan ta buska. E Organisashon di Enseñansa pa Empleo aktualmente ta konosé un maneho i un kara nobo. Nos di Telenoticia a aserká e organisashon i a kombersá ku Sabine de Groot pa asina aki haya sa un poko mas tokante e desaroyonan andando pa loke ta trata enseñansa pa empleo. Ademas, Sabine de Groot ta elaborá un poko mas ariba e interes kresiente den e komunidat di Aruba pa desaroyá nan mes profeshonalmente. Desde e aña aki, desde mes kuminsamentu di binti binti tres, nos a kuminsá ku un kara nobo, un aanpak nobo di Enseñansa pa Empleo, ku a ta resultá masha bon. Den e promé tanda ku nos tabata tin den kuminsamentu di aña, nos tabata tin mas o ménos un 540 hende ku a inskribí i sigui kurso. For di einan 500 a haña un sertifikado. Sea ki men 40 ainda tin su hair of kisas nan ta bay pasa over pa algo otro, pero 500 hende a haya un certificado cua ta un bon resultado segun mi. E tanda aki cu a cuminsa recien na september nos tin casi 600 hende, dus a bay eigenlijk un tiki nos a bay nos a subi den nos interes, anto esey ta hopi importante. Mi ta mira interes ta keda krese, e email, e kandidat di email ku petishon pa otro kursonan tambe ta inkreibel. Nan ta pidi tambe pa kosnan ku antes tabata tin manera sportmasseur, manicure, pedicure, anto ègt esei ta un deseo grandi ku nos ta bin trese bèk esei. Pero esei ta pa binti binti kuater, pa laga nos konsentrá pa e tanda aki ta ta kana nètjes e manera debe ser. Nos grupo ku tin e mas interes, esei ta e edat entre ban bisa 26 i 40. No esun yong yong, pero no esun mas edat tampoko. Esaki bo ta mira ègt na Enseñansa pa Empleo, nos ta Nos ta konsentrá eigenlijk nèt riba e grupo, nos ta pone enfoko riba e grupo ku ta deseá pa mehorá òf kambia nan nan trabou i nan presensia den trabou. Anto esei esei ta duna su frutonan. Mas aki un rato Favi a organisá pa nan klientenan un evento di karaoke ku ta en konekshon di 50 aña di eksistensia di Favi. Nos ta bek mesora, keda bai nan mes. AMC Unicorn, the season's best! Shop awo y probecha di te cu 40 por ciento di descuento cu nos campaña di fin di aña. Cu cada compra di 25 florin of mas bo ta participa pa gana hopi premio y tambe spin the wheel, participa pa haya diferente descuento. Shop awo, paga te aki 90 dia y te cu 40 procent di descuento na tur nos tiendanan. AMC Unicorn, the season's best! It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates. Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba, laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki y 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pasco y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. Den un entrevista cu stagiair Vanessa Luperon ta elabora riba evento cu Favi Aruba a organisa pa nan cliente. Un evento di karaoke y tambe durante e evento aki a recorda fondonan y esaki lo bay pa e celebracion di 50 aña di existencia di Favi. E ta un karaoke unda klientenan, trahadónan i boluntario ta tuma ta partisipá, pero tambe tin un bazar unda nos ta bende obra di man, nos ta bende koi kome, kos dushi pa e klientenan kumpra i nan yuda Favi. Kliente i personanan ku ke tambe ke yuda. Partisipantenan ta personanan ku nos a aserká i nan a bisa nos ku nan lo ta dispuesto di kanta i duna un show pa Favi awe. Nan ta trahadó i kliente. Nos tin en total dieseis persona i nan ta nuebe presentashon. So nan tin parta den grupo, tin parta nan so i asina. E plaka ku nos ta hayando awe ku ta pa kumpra sopi, kumpra koi kome, kon asina, ta bai bèk den e selebrashon di sinkuenta aña otro aña. So e ora ei tur loke e plaka ku nos ta hayando awe i tambe loke nos a rekoudá di otro eventonan ta pa e selebrashon di otro aña. E geluk ta tin ta tin tres training pero ta tin par di problema ku training ya ku hopi hende no por a bin ta ta atardi nan mester a traha mainta nan mester a traha pero mester a tòg wèl hasi un par di training pa tòg haya tur hende at least un chèns di train pero kada bia nos ta ta bin hunto esnan ku no por a bin ta ta bin siguiente biaha e ta tur hende ta kanta e ta wak ah ok mike mester un tiki mas serka òf e pantaya mester un tiki mas serka e pa nan wak òf e pantaya no mester pantaya. Of ana mi no sa kantiga mi ke kambi'é kon nan asina a pasa den training ku a pa awe tur hende ta un tiki mas kla pa kanta dilanti tur e personanan ku tei. I nos a sigui ku e anochi navideño ku a tuma lugar na Skol Preparatorio Nos Paraiso kaminda muchanan talentoso a prepará un bunita show di Pasko pa tur esnan presente. Anochi nos ta spera un anochi hopi hopi bunita caminda nos muchanan mes ta baita e Actriz, e cantantenan, e bailarinanan, bailar tur cos nos muchanan ta bay haci. Nos ta hopi contento, nos a pasa hopi trabao, pero hopi satisfecho cu nos por brinda bosonan, principalmente mayornan, pa boso mes por wak con bunita e muchanan aki por presenta pa bosonan ta hopi orguyoso di nan. Nan ta chikito, pero tòg nan mes por presentá un bunita show. Dia nos ta bai nos paraíso, nos paraíso, nos paraíso. Nos ta muchanan di nos paraíso, nos paraíso ta nomber di nos skol. Nos ta siña, nos ta kanta, nos ta bale, nos ta hunga. Nos a prepara pa bai nos paraíso. Loke amor i atenshon, rèspèt e. Abo a bishita Campiones caba? Campiones ta un restaurant mexicano cu a bira un tema di conversacion sigur riba nos isla. Situa den Marriott Ocean Club, Campiones no solamente a habri su porta na e comienso di aña aki, pero a traha un lugar pa e amantenan di bon cuminda y sigur un bon bebida tambe. Un restaurant cu sabornan fuerte y un atmosfera cu ta captura e esencia di Mexico. E aña aki a bay super great, nos mester a gradici e pueblo di Aruba pa por a bin enjoy e aña aki cu a pasa na Campeones, berdad e ta un little Mexico na Aruba caminda cu bo por enjoy e streetsnan di Mexico hunto cu tur e sabornan di Mexico. Nos ta brinda hopi special, diferente affordable packages pa nos localnan, tambe pa companianan tambe haci hopi uso di Campeones. E ta un fun concept, algo diferente cu bo no ta haya tur caminda y e ta algo uniek na e Na Marriott, kamen ta un restaurant nobo, nos tin Merca, nos tin Ruth Chris, pero awo Campiones tabata un great addition pa nos guestnan tambe. E ta un lugar di famia, e ta un lugar di celebra, esaki ta e lugar cu bo kier bin cu bo famia y come algo tremendo, Mexican food, y anos sigur tin un di e mihor cuminda, cushina mexicano pa ofrece, aparte esey nos tin over di shen tequila. Pa ofresé, so si abo ta un hende ku ta gusta tekila, aki ta unda bo mester ta pa bin eksperensiá esei. Over di specials, aktualmente nos tin kibra siman. Esei ta tur djarason, nos tin 25% pa lokal riba kumida i bebida. E aki un rato na isla di San Andres tin un grupo di 35 migrante venezolano cu tin mas di 44 dia desapareci na Colombia. Nos ta bek cu mucho mas informacion. Mata di tur tipo pa paden y pafó pa alegra bo cas, negoshi y area di trabou. Na bo lugar di mata na San Nicolas, Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Tur loke bo ta buscando pa bo hardin, entre otro potchi, vitamina hasta e miho guia pa bo mata bo flor y bo palo di fruta, na ordo nos tine pa bo. Pasa lihe cu henter e famia y probecha di e miho prijs ariba mercado local. No tin otro! Aki nos tin mucho mas di loke bo ta kere. Nijhofstraat 12, San Nicolas, e location di Ultimate Landscaping. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Nos Mainta tur djaluna, djaranson i djabierna di nuebor pa djesunor di mainta. Repetishon atardi i su siguiente dia riba live streaming. Nos Mainta ta entretene, eduka i informa. Nos Mainta, aki na mes na Telearuba. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Despues di representa Aruba na Paraguay, Perla Gymnastic ta bek riba nos isla. Miguel Arrebola Ortiz di e club di gimnastia ta papia riba e participacion na e evento di gymnastic na Paraguay. Sí, el a bai, el a bai sumamente bon, el a bai hopi bon. Nos a tin ongeveer un ocho luna ni ta preparando caba pa bai e competencia aki. E ta un competencia cu ta cay bou di federacion, dus bo ta representando e pais. Normalmente den pasado nos ta bay cu competencianan cu ta representa e club, den e caso aki nos ta bay representa Aruba. Dus nos ta bay representa Aruba den duo, den trio y den un conhunto. Conhunto ta cinco mucha. Y e biaha aki nos ta bay representa Aruba den rhythmic gymnastics. Normalmente nos ta sali Nos ta bai representa Aruba den Artistic Gymnastics, pero den e biaha aki nos ta bai Rhythmic Gymnastics. Y esaki ta e prome prome biaha den historia cu Aruba a logra bai un Sudamericano y no a keda no a a keda parti atras, pero a representa hopi bon mes. Nos tin e duo, nos tin e duo cu ta dos mucha a sali di shete luga. Total ta dies pais di Sudamericano a participa. Den den trio nos a sali di sinku luga y den e conhunto nos a sali di seis luga. Nos a tin varios coachesnan, ta tin judgesnan cu a acerca coach Adriana cu ta e head coach di e grupo cu a traina pa ocho luna largo caba. A acerca nan y puntra nan nunca yega di scucha Aruba. Esaki ta prome prome biaha cu Aruba bay. Y nan a keda mene asombrá cu Aruba por participa den un competencia asina high level, representando e pais. Dus pa tur tur mucha cu a bini, nan a presenta lo maximo posibel y sin conta, sin laga afo. Pa mi semper ta hopi hopi importante pa indica cu ta danki na e mamanan. Danki na e mamanan cu ta trece muchanan aki bin training. Danki na e mamanan cu ta kita nan for di caya. Danki na e mamanan cu nan ta dedica nan tempo carga e parti financiero. Dus anos como club nos ta ofrece e espacio pa e muchanan haci nan deporte, pero sin e fuerza di e mamanan mi ta kere cu lo nos no ta para aki nanan. Dus. Aruba! Y den nos segmento internacional tin un grupo di 35 migrante venezolano cu tin mas di 44 dia desapareci na Colombia cerca di e isla di San Andres. Ademas un tiroteo na e Universidad di Las Vegas a laga varios morto y herido. Y tambe gobierno di Brasil a reuni pa tuma decisionnan den e caso di Venezuela y Guyana y tin presencia militar den e frontera cu Venezuela. E fiskal a pidi pa e detenshon di diestres miembro di oposishon, entre nan tres miembro di ekipo di Maria Corina Machado. Fabiola Angela Hernandez tin siguiente detayenan. Livia Coromoto es pariente de uno de los 35 migrantes venezolanos desaparecidos en alta mar desde el pasado 21 de octubre, luego de abordar una embarcación ilegal desde la isla de San Andrés en Colombia, que presuntamente los dejaría en aguas nicaragüenses para luego seguir su ruta con destino a Estados Unidos. Personas, 17 personas a bordo, 16 adultos, un menor de edad. Ellos tomaron esa ruta porque para ellos les parecía mejor, les pareció más factible eh, por la, el estado en el que estaba mi hija. Mi hija lleva dos meses de embarazo. Los viajeros incluyen a 17 niños. Sus familiares creen que se encuentran con vida y fueron presuntamente víctimas de una red de tráfico humano. Que hasta los momentos ellos los tienen secuestrados, detenidos, no sabemos nada porque no nos han dicho nada. Pues. En San Andrés nadie, da, nadie dice nada. La Procuraduría General de Colombia dispuso de una agencia especial para que investigue estas desapariciones en la isla de San Andrés ante el incremento de personas de diferentes nacionalidades que siguen esta ruta migratoria irregular. Que se dedique desde la Procuraduría General de la Nación a vigilar la situación y la denuncia, recibir inmediatamente toda la documentación para abrir el caso. Según las autoridades, ya son 100 los migrantes que han desaparecido en naufragios entre el 2022 y 2023 cerca de la isla de San Andrés. No hay amenaza en este momento. El sospechoso que abrió fuego falleció. Ese es uno de los mensajes que ha enviado el Departamento de Policía de Las Vegas mientras se contabilizan varios heridos en este tiroteo de la universidad, precisamente en Las Vegas, estado Nevada. Por ahora continúan las investigaciones de la policía sobre el motivo que habría llevado al tirador a abrir fuego en el recinto universitario. Hasta ahora se ha dado a conocer que las autoridades recibieron una llamada de emergencia a eso de las 11 y 45 de la mañana, hora local. Según el director de los servicios de la policía universitaria, los oficiales respondieron de manera inmediata y enfrentaron al sospechoso. Desde la Casa Blanca reporta Jorge Agobián de La Voz de América para Telearuba. Aquí se ve muy poco probable que Nicolás Maduro quiera problemas con su aliado Lula da Silva. Sin embargo, miembros del equipo del mandatario brasileño consideran que el presidente de Venezuela traspasó los límites de la retórica. Tras la decisión de enviar vehículos blindados y más militares a la ciudad de Pacaraima en la frontera, Lula convocó una reunión de emergencia en Río de Janeiro con el canciller Mauro Vieira y el embajador Celso Amorim, quien es su asesor especial. La intención del encuentro es definir la posición del gobierno de Brasil ante la tensión por el Esequibo. La situación preocupa, pues aumentan las posibilidades de la instalación de una base militar de Estados Unidos en la zona de conflicto. El nuevo Quedarse mapa. así podría perjudicar el liderazgo brasileño en la región. Según sus compañeros, Lula ha intentado hablar con Maduro y el mandatario de Guyana para buscar una solución pacífica. Irfan Ali espera que el país más grande de Sudamérica cumpla su obligación de comandar el mantenimiento de la paz y la armonía entre las naciones. Respecto a la amistad entre sus similares, sostuvo que los brasileños tienen una buena relación no solo con Venezuela, sino también con Guyana. Desde Sao Paulo, Brasil, Dan Sister para Telearuba. La Fiscalía de Venezuela emitió orden de captura contra 13 opositores al gobierno de Nicolás Maduro por traición a la patria, al señalarlos de intentar boicotear el referendo sobre el Esequibo, que tuvo lugar el domingo. La candidata opositora a la presidencia, María Corina Machado, llamó a la comunidad internacional a reaccionar enérgicamente contra estas medidas. La tarde de ayer ya fue arrestada la primera de estas personas. Tres de los acusados forman parte del equipo de María Corina Machado y dos fueron colaboradores del gobierno del fallecido presidente Hugo Chávez, el mentor político de Nicolás Maduro. Otros viven fuera del país y ya han recibido en varias oportunidades boletas de detención, entre ellos el expresidente interino Juan Guaidó. La fiscalía alega que estas personas recibieron dinero de la compañía ExxonMobil para conspirar contra el referendo del domingo que buscaba consultar la opinión de los venezolanos sobre las acciones a tomar para recuperar el Esequibo, un área geográfica de 156 mil kilómetros cuadrados que Venezuela se disputa desde hace 180 años con su vecina Guyana. Pero, ¿qué tiene que ver la compañía ExxonMobil con todo esto? Bueno, el oficialismo alega que ExxonMobil quiere seguir explotando petróleo en zonas de Guyana que forman parte del reclamo territorial de Venezuela. Desde Caracas, Venezuela, les informa Adriana Núñez, Rabascal de La Voz de América para Tele Aruba. Televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Tele Aruba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te otro biaha.